Thema yn y gegin heddiw yma ydy bwyd Siapaneaidd oherwydd Cwpan y byd a mae Giovanni wedi ennill y gêm agoriadol. Felly Shane, beth ti am baratoi? Heddiw dwi'n gwneud teriyaki Cyw Iâr bach gyda broth Madarch a Noodles. Nice. So, i ddechrau, a just torri noodles mewn fan hyn. A di reini noodles arbennig? Noodles rice. So, noodles rice brown sydd â fi. Gallwch chi iwso noodles gwin hefyd. Okay. Just rhoi rhain am fyna. A dod nôl ato hwnna mewn. Pan arno, olew sesame, so blas Asiaidd to. A wedyn, I just totally shalots mewn fyna, so just shalots fyna. Just I chwysu nhw lawr, dim lliw o gwbl. O, ti mewn yn hwnna, neu just dŵr? Ie, be oedd y broth, lle? I dod nôl ato hwnna. Finished product hwnna. So fan hyn mae teriyaki Cyw Iâr da fi. So siwgr meddal, soy sauce, garlleg a sinsir mewn fyna. Marinade o dros nos. A just ar cwlyn rac bach ar tray. So bydd y gres yn fynd gyd o gwmpas y Cyw Iâr. Right. Wedyn bach ar y top. Sdim asgwrn yn y cig ma. Tynnu si mas, ond gallwch chi iwso cig efo asgwrn os chi'n moyn. Ond dyna jyst cael bach hirach i goginio fi efo'r asgwrn. So, rhai yna yn y ffwrn. Tua 15 i 20 munud. Iawn. Mae'n ar y seit, mae'n ar y seit nawr gyda llaw. Ie. Reit, Neu trwy bod y drws yn cloi. Reit, nawr mae chilies a sinsir da fi. Tip bach i chi gytra. Prono nhw, mae usually 5 neu 10 chili yn y bag, ond dim ond un chi'n iwso. So, rhoi nhw yn y rhewgell, a wedyn cadw... O, dwi'n rhewyn di? Ie. Fel ma nhw, ti'n mynd goffa torri nhw lan? Na, a just greitio nhw wedyn, a bydd nhw'n dod mas fel powdwr, basically. Right. So, popeth yn... Felly ti'n mynd defnyddio'r chili, sy'n lla chili yn potiad wrth i sychu. Di'n am cystal, dwi'n sybio. Chili flakes, yna beth o felly. Mwy ddryd yna. Oce, iawn, dwi'n teg. Eisiau pawb safri arian. Ie. Ac ydw e'n neud synwyr felly, tawr coch yw'r un mwyaf, ti'n modd, y mwyaf coch ydyn nhw, trwy mae'n lleia ydyn nhw? Dibynnu pwy fath o chili yw e. So, gyda shalots, mae hwnna. Just troi hwnna bach. A tip bach arall i chi. Mae madarch da fi fan hyn. So, madarch mawr flat. Tynna'r crôn bant. Cadw'r crôn. Rhoi nhw ar tray bach i'r ffwrn. Tua 100 degrees. Ie. Tua 2 awr. A wedyn nhw'n sychu gyd o'r crôn mas. A wedyn mae stoc fyna da chi. Oh, right. So, is i'r siop dwi i prynu madarch sych. A wedyn nhw'n 5 pint neu 6 pint, just am pot bach. So. A'r un peth o hwnna? Ie. O, briliant, right. So, safi arian to. Ie. Da, fi wedi licio ni. A dyma efe. So, Mae e wedi sychu, ie. Wedi sychu. Yn caffi tia bach. Tegell wedi berfi. Mae hwnna yn tip dan, dyw e, achos fel ti'n gweud, mae'n rili ddrud. Yw stoc chi i'r... Mae ti'n eitha bara wedi sychu? Misoedd. O, oce. Ti'n gofio rai am o'n bag a cadw fe'n, ti'n modd, cadw fe'n air? Box heb airtight container, basically. Okay. So, gadael hwnna tua hanner awr i awr. Sdim hanner awr da fi, ond... Reit. Ie. O, ti'n gallu gweld nawr? Hwn di'r fast forward hanner awr yn un. Te, basically. Ie. Mae'n edrych oedd a te, chdi. Felly efad. I bryd yn tarlach, miso paste yw hon. So, soybeans sydd wedi fermento. So, iawn. Ti'n gallu cael swp miso, yn dwi ti? Ie, mae'n ychwanegu, sdim eisiau halen, basically. So, mewn fyna, stoc mewn. A hwnnw yw basic stoc chi. Felly, beth sy'n y sosban canol yma wan ydy be nes ti reid y noodles i fewn iddo fo ddechrau? Ie, exactly. So, dyna pan math ni ofyn y cwestiwn bach Vivian. Ie. A wedyn, torri'r un yn y stoc, a gadael hwnna tua hanner awr i awr, jyst i simro bant. Y blas yn datblygu. A wedyn, jyst i benni off y finished product ma. Reit. Bach o gwyrdd. Ac so mae bwyd o Siapaneaidd yn eitha iach yn diwedd. Ydi. Mae'n lot o... Mae'n iach, dim lot o frosted. Nagos, dig iawn, a lot o Carbohydrate da, ie. Gwyn i lan nawr. Cael gwared y mes ma. So, finished product yw hon. Ydyw'r noodles ddim yn cymryd yn hir? Na, di. Felly mwyn wedi cymryd... Literally 5 munud. Ie.
Bach waith paratoi efo'r cig noson gynt, yr un peth o'r sychau'r mushrooms. Madarch a bethau. Ie. Ond hwnnw O, mae hwnna'n edrych yn neis. Ta be, Sian, dwi'n sylwys am fforc yn blaen ni. Na gos. Dyna gyd ddim yn cael blasu fan. Dwi'n eich panicio. Oni! A ti? A wedyn y Cyw Iâr. Rhai yn barod a fi fan hyn. Ond ti'n meddwl sydd ddim yn bita cig, gallu ti ddefnyddio Fel a unrhyw beth bydd, ar ben. ie. Mae'n jyst neis, ond mae e mwy o Just garlleg, Madarch, llys, ie. Torri'r un lan. Ia. Na gyd o fe. Neis. O'r hawdd a hynny. Gallwch chi iwso pysgod os chi moyn. Ond... Pa bysgodyn sy'ch chi'n defnyddio? Oes ots neu... Sdim ots. Pysgodyn gwyn. Sdim fraster yn y pysgodyn gwyn, so... Ie. Reit. Reit. O, diolch yn fawr iawn. Noodles i chi. Diolch ti, Shane. O, neis. Reit. Okay, na bod yn lwci mwyn fyddi di boeth, Andy. A neu mas nawr. Ond boeth. Ti'n iawn? Mae'n mynd i dweud. Ti fi siarad? Shane, diolch yn fawr beth sy'n paratoi nes mlaen. Nes mlaen mae sushi da fi. Sushi. Mae hwnna'n neis, o'n i ffili gweud nawr, Na, mynd i dweud. dwi'n nwdls fo fan.